wawasan 2020. Rustam misalnya yang membawa istilah wawasan, ya, istilah gagasan, istilah wawasan, dan banyak lagi istilah mantan dan sebagainya, semua diambil daripada Indonesia. Antara apa yang diungkapkan oleh Pak Rustam ialah di antara banyak gerakan nasionalisme di dunia ini, gerakan nasionalisme Melayu adalah gerakan yang gagal nak dibandingkan dengan gerakan nasionalisme lain di negara di seluruh dunia. Sehinggalah selepas merdeka pun Malaysia tidak boleh membentuk sebuah negara bangsa dia tersendiri, yang dalam erti kata lain bangsa Malaysia. Begitulah, pada dasarnya Malaysia telah gagal menjadi sebuah negara bangsa. Kaum Melayu di negeri kasino tersebut tidak mampu membentuk satu bangsa dengan satu bahasa. Mereka telah gagal membentuk bangsa Melayu palsu atau bangsa Melayu versi British. Yakni, semua suku dari Nusantara dimelayukan. Cara ini sebenarnya telah gagal dan indikasinya amat jelas, yakni bangsa Melayu palsu di Malaysia sebenarnya tidak pernah bersatu. Partai-partai Melayu di Malaysia pun terpecah. Lalu Sultan-Sultan Melayu, yang jumlahnya sampai 9, juga tidak kompak. Indikasi yang lain adalah, bahasa Melayu Malaysia pun tidak bermartabat, kurang laku atau sekedar jadi bahasa kampung. Selain itu, budaya populer atau budaya modern Melayu seperti musik, lagu, dan drama, juga tidak berkembang. Jadi, mereka telah gagal membentuk bangsa Melayu. Tak hanya gagal membentuk bangsa Melayu, celakanya mereka pun telah gagal membentuk bangsa Malaysia. Tolok ukurnya juga jelas sekali. Kaum Melayu, kaum Cina, dan India selalu bergaduh setiap hari di Malaysia. Tidak ada perpaduan kaum. Adapun, bahasa Malaysia dan budaya modern Malaysia pun tidak berkembang. Itulah kegagalan yang dialami oleh Malaysia. Hanya saja, kaum Melayu negeri kasino umumnya tidak menyadari atau tidak mau mengakui kegagalan itu karena mereka terlalu sombong. Kaum Melayu Malaysia justru sering merendahkan atau menghina bangsa Indonesia. Nah, dari perdebatan dengan kaum Melayu negeri kasino, kita menjadi tahu bahwa umumnya mereka punya kepribadian ganda atau tidak konsisten. Terkadang, mereka menjadi kaum atau bangsa Melayu. Tapi terkadang pula mereka berperan sebagai bangsa Malaysia. Kalau sedang mengklaim atau mau mencuri budaya Indonesia, mereka merasa jadi bangsa Melayu. Kalau berusaha mempertahankan keistimewaan mereka atas kaum lain, mereka mengatasnamakan bangsa Melayu. Profesor mereka pun suka berhalusinasi mengenai kehebatan bangsa Melayu Malaysia. Kalau sedang membenci kaum Cina di negaranya, mereka juga berlagak sebagai kaum Melayu. Nah, tapi kalau sedang memamerkan mengenai kemajuan ekonomi, mereka tiba-tiba menjadi bangsa Malaysia. Mereka tak malu memamerkan kemajuan Malaysia yang dimotori oleh kaum Cina. Sedangkan kaum Melayu Malaysia sendiri semakin miskin dan terpinggirkan di negaranya. Kaum Melayu juga tak malu memamerkan prestasi olahraga kaum Cina di Malaysia. Itu karena kaum Melayu Malaysia tidak memiliki prestasi yang hebat. Itulah kepribadian ganda yang dimiliki kaum Melayu negeri kasino. Dan semua itu terjadi karena Malaysia gagal membentuk bangsa Melayu dan gagal pula membentuk bangsa Malaysia. Kegagalan Malaysia itu pernah diulas oleh Profesor Siddiq Fadzil dengan bagus sekali, seperti terlihat dalam video berikut ini. Cita-cita pembinaan bangsa Malaysia belum terlaksana secara nyata. Kita ada rakyat Malaysia, kita ada warga negara Malaysia, tapi belum wujud secara nyata dan konkret yang namanya bangsa Malaysia. Allah yarham Rustam Ehsani yang pada tahun 2006 beliau mengatakan dalam bukunya Failed Nations
concerns of Malaysian nationalists. Beliau mengatakan, political events in Malaysia during the last few years have convinced me that Malaysia is just a state without nation. A state without nation. Or at least a state with several competing nations. Di hati kecil saya mengatakan, apakah ini bukan suatu aib nasional? Setelah hampir 60 tahun, kita masih berbicara soal perpaduan kaum, integrasi nasional, tapi belum dengan yakin kita berbicara tentang bangsa Malaysia. Satu ketika kita agak serius berbicara tentang gagasan bangsa Malaysia. Waktu itu kita sedang gairah-gairahnya berbicara tentang wawasan 2020. Satu ketika ungkapan wawasan 2020 itu merupakan suatu ungkapan sakti. Itulah pandangan Profesor Siddiq Fadzil mengenai kegagalan Malaysia membentuk bangsa Malaysia. Dan yang menarik, apapun yang dilakukan oleh kaum Melayu Malaysia, entah untuk membentuk bangsa Melayu maupun untuk membentuk bangsa Malaysia, semuanya selalu melibatkan Indonesia. Dalam upaya memperkuat bangsa Melayu Malaysia, mereka sering mencuri atau mengklaim budaya Indonesia. Tujuannya agar kaum Melayu negeri Kasino terlihat sebagai bangsa yang hebat dan besar. Mereka pun suka gembar-gembor mengenai slogan serumpun. Lalu, mereka juga suka memberi label Melayu pada bahasa Indonesia. Semua itu demi membentuk bangsa Melayu Malaysia yang kuat. Nah lucunya, dalam upaya membentuk bangsa Malaysia pun, mereka juga melibatkan Indonesia. Mereka suka meniru Indonesia. Rukun negara mereka tiru dari Pancasila. Perubahan nama bahasa Melayu menjadi bahasa Malaysia pun mengacu pada Indonesia. Bahkan istilah wawasan yang digunakan dalam konsep wawasan 2020 juga berasal dari kosakata Indonesia. Nah, berikut ini adalah pandangan dari tokoh yang lain lagi mengenai kegagalan Malaysia membentuk bangsa Malaysia. Wawasan 2020. Rustam misalnya yang membawa istilah wawasan, pada waktu itu banyak istilah-istilah yang dipakai di Indonesia tidak dipakai di sini. Ramai orang yang tak senang dengan penggunaan istilah-istilah Indonesia, seperti marhain tadi misalnya, ada juga beberapa istilah yang lain. Tetapi bukan seperti sekarang. Sekarang generasi muda tak pedulikan ini. Bagi generasi tua pada waktu itu, mereka masih ingat tentang konfrontasi tahun 60-an dan tidak mudah menerima istilah-istilah Indonesia. Jadi bila istilah gagasan, istilah wawasan dan banyak lagi istilah mantan dan sebagainya, semua diambil daripada Indonesia. Dan salah seorang pun yang mainkan peranan yang amat penting dari segi perkembangan bahasa itu Rustam. Antara apa yang diungkapkan oleh Pak Rustam ialah di antara banyak gerakan nasionalisme di dunia ini, gerakan nasionalisme Melayu adalah gerakan yang gagal nak dibandingkan dengan gerakan nasionalisme lain di negara di seluruh dunia. Sehinggalah selepas merdeka pun Malaysia tidak boleh membentuk sebuah negara bangsa dia tersendiri, yang dalam erti kata lain bangsa Malaysia. Apa yang menarik, Pak Rustam apabila menulis buku Fail Nation, dia menganggap diri dia bahawa dia adalah seorang nasionalis Malaysia. Dia tidak menganggap diri dia sebagai seorang nasionalis Melayu. Tidak. Dia menganggap dirinya adalah sebagai seorang nasionalis Malaysia.
Ini yang diungkapkan oleh dirinya sendiri. Pak Rustam telah menekankan tentang satu unsur yang cukup penting, sebagaimana yang Prof sudah sebut tadi. Terasnya adalah kepada bahasa Malaysia. Ya, jadi pada pandangan saya, bagi arwah ayah saya itu, kalau nak memahami pemikiran dia, kita harus memahami bahawa konsep yang agak penting bagi dia, yang selalu dia bincangkan adalah konsep membina negara bangsa, nation building. Yang selalu dia sebut-sebut, apakah kita mahu membina sebuah nation sahaja, apa kita mahu membina sebuah nation iaitu negara bangsa, atau apakah kita hanya mahu membina sebuah negara iaitu state. Kalau state, dan kita boleh semuanya boleh termaktub dalam undang-undang, boleh termaktub dalam constitution dan segalanya. Tetapi kalau kita mahu membina sebuah negara bangsa Malaysia, kita harus ada asas, kita harus ada tunjang. Salah satu daripadanya bahasa. Dan dia melihat dari segi observationnya, bahasa Malaysia itu atau bahasa Melayu adalah bahasa yang boleh menyatukan rakyat Malaysia. Jadi oleh sebab itu dia selalu mementingkan bahasa Melayu ini harus kita majukan, harus kita naikkan, perkayakan secara natural, dia akan dengan tersendirinya jika kita perkayakan bahasa kita, itu akan menjadi bahasa yang sendirinya secara natural akan terpilih untuk menjadi bahasa asas yang kita gunakan dalam seharian kita. Bukan bahasa Melayu sekadar bahasa yang dia selalu lawak jenaka, bukan bahasa Melayu sekadar yang kita gunakan untuk bergaduh dengan mak di rumah, atau bahasa yang kita gunakan untuk pergi ke pasar malam. Bukan bahasa Melayu yang itu saja, tapi bahasa Melayu ni harus menjadi bahasa ilmiah, bahasa ilmu yang boleh digunakan di universiti, di mana-mana peringkat. Itulah kegagalan Malaysia membentuk bangsa Malaysia. Menurut kami, penyebab utama kegagalan mereka karena di Malaysia tidak terjadi revolusi. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.